At rēgīna gravī iamdūdum saucia cūrā vulnus alit vēnīs et caecō carpitur ignī. Multa virī virtūs animō multusque recursat gentis honōs. Haerent īnfīxī pectore vultūs, verbaque nec placidam membrīs dat cūra quiētem. Postera Phoebēa lūstrābat lampade terrās, ūmentemque Aurōra polō dīmōverat umbram, cum sīc ūnanimum adloquitur male sāna sorōrem. Anna soror, quae mē suspēnsum īnsomnia terrent? Quis novus hic nostrīs successit sēdibus hospes, quem sēsē ōre ferēns, quam fortī pectore et armīs? Crēdō equidem nec vāna fidēs genus esse deōrum, dēgenerēs animōs timor arguit. Heu, quibus ille iactātus fātīs, quae bellum exhausta canēbat, sī mē nōn animō fīxum immōtumque sedēret, nē cui mē vinclō vellem sociāre iugālī, postquam prīmus amor dēceptam morte fefellit, sī nōn pertaesum thalamī taedaeque fuisset, huic ūnī fors an potuī succumbere culpae. Anna, fatēbor enim, miserī post fāta Sychaeī coniugis et sparsōs frāternā caede penātīs, sōlus hic īnflexit sēnsūs animumque labantem impulit. Agnōscō veteris vestīgia flammae, sed mihi vel tellūs optem prius īma dēhīscat, vel pater omnipotēns abigat mē fulmine ad umbrās, pollentī sumbrās Erebō noctemque profunnam, ante pudor quam tē violam aut tua iūra resolvō, ille meōs prīmus, quī mē sibi iūnxit amōrēs, abstulit, ille habeat sēcum servetque sepulchrō. Sīc effāta sinum lacrimīs implēvit obortīs. Anna refert: Ō lūce magis dīlēcta sorōrī, sōlane perpetuā maerēns carpere iuventā, nec dulcis nātōs Veneris nec praemia nōris? Id cinere aut mānīs crēdis cūrāre sepultōs? Estō aegram nūllī quondam flexēre marītī, nōn Libyae, nōn ante Tyrō. Dēspectū sī arbās ductōrēsque aliī, quōs Āfrica terra triumphīs dīves alit, placitōne etiam pugnābis amōrī? Nec venit in mentem, quōrum cōnsēderīs arvīs? In Gaetūlum urbēs genus īnsuperābile bellō et Numidā in frēnī cingunt et inhospita Syrtīs. Hinc dēserta sitī regiō lātēque furentēs Sparcaeī. Quid bella Tyrōs urgentia dīcam Germānīque minās? Dī sequī deum auspicibus reor et Iūnōne secundā hunc cursum Īliacās ventō tenuisse carīnās. Quam tū urbem, soror, hanc cernēs, quae surgere rēgna coniugiō tālī? Teucrum comitantibus armīs Pūnica sē quantīs attollet glōria rēbus! Tū modo posce deōs veniam sacrīsque litātīs in dulce hospitiō causāsque innecte morandī, dum pelagō dēsaevit hiems et aquōsus Ōrīōn quassātaeque ratēs, dum nōn tractābile caelum. Hīs dictīs impēnsum animum flammāvit amōre, spemque dedit dubiae mentī solvitque pudōrem. Prīncipiō dēlūbrātiunt, pācemque per ārās exquīrunt, mactant lēctās dē mōre bidentīs lēgiferae Cererī Phoebōque patrīque Lyaeō, Iūnōnī ante omnīs cui vincla iugālia cūrae. Ipsa tenens dextra pateram pulcherrima Dido candentis vaccae media inter cornua fundit. Aut ante ora deum pinguis spatiatur et aras instauratque diem donis, pecutumque reclusis pectoribus inhians spirantia consulit exta. Evatum ignarae mentes, quid vota furentem, quid delubra iuvant, est mollis flamma medullas interea et tacitum vivit sub pectore vultus. Uritur infelix Dido totaque vagatur urbe furens, qualis coniecta acerva sagitta, quam procul incautam nemora inter cresia fixit pastor agens telis, licuitque volatile ferrum nescius. Illa fuga silvas saltusque peragrat Dictaeos, haeret lateri letalis arundo. Nunc medium Aenean secum per moenia ducit, Sidoniasque ostentat opes urbemque paratam incipit effari mediaque in voce resistit. Nunc eadem labente die convivia quaerit, Iliacosque iterum demens audire labores exposcit pendetque iterum narrantis opore. Post ubi dicressi lumenque obscura vicissim luna premit suadentque cadentia sidera somnos, sola domo maeret vacua stratisque relictis incubat. Illum absens absentem auditque videtque, aut gremium Ascanium genitoris imagine capta detinet, infandum, si fallere possit amorem. Non coeptae adsurgunt turres, non arma iuventus exercet, portusve aut propugnacula bello tuta parant, pendent opera interrupta minaeque murorum ingentes, aequataque machina caelo. Quam simul ac tali persensit peste teneri cara Iovis coniunx nec fama obstare furori, talibus accreditur Venerem Saturnia dictis. Egregiam vero laudem et spolia ampla refertis tuque puerque tuus, magnum et memorabile numen. Una dolo divum, si femina victa duorum est. Nec mea deo fallit veritam di moenia nostra suspectas habuisse domos Carthaginis altae. Sed quis erit modus atque quo nunc certamine tanto, quin potius pacem aeternam pactosque hymenaeos exercemus? Habes tota quod mente petisti, ardet amans Dido, traxitque per ossa furorem. Communem hunc ergo populum paribusque regamus auspiciis. Liceat pregio servire marito dotalisque tuae Tyrios permittere dextrae. Olli sensit enim simulata mente locutam, quo regno Italiae Libycas averteret oras, si contra est ingressa Venus. Quis talia demens abnuat aut tecum malit contendere bello? Si modo, quod memoras, factum fortuna sequatur. Sed fatis incerta feror, si Iuppiter unam esse velit Tyriis urbem Troiaque profectis miscerive probet populos aut foedera iungi. Tu, coniunx, tibi fas animum temptare precando. Perge, sequar. Tum sic excepit regia Iuno: Me quaeris iste labor? Nunc quam ratione, quod īnstat, cōnfīrī possit paucīs, adverte docēbō. Vēnātum Aenēās ūnāque miserrima Dīdō in nemus īre parant, ubi prīmōs crāstinus ortūs extulerit Tītān radiīsque retīxerit orbem. Hīs ego nigrantem commixtam ā grandine nimbum, dum trepidant ālae saltūsque indāgine cingunt, dēsuper īnfundam et tonitrū caelum omne ciēbō. Diffugient comitēs et nocte tegentur opācā. Spēluncam Dīdō dux et Troiānus eandem dēvenient. Aderō et tua, sī mihi certa voluntās, cōnūbiō iungam stabilī propriamque dicābō. Hic hymenaeus erit. Nōn adversāta petentī adnuit atque dolīs rīsit Cytherēa repertīs. Ōceanum intereā surgēns Aurōra relīquit. It portīs iūbere exortō dēlēta iuventūs rētia rāra placae lātō vēnābula ferrō, Massȳlīque erunt equitēs et odōra canum vīs. Rēgīnam thalamō cūnctantem ad līmina prīmī Poenōrum exspectant ostrōque īnsignis et aurō stat sonibē, sat frēna ferōx spūmantia mandit. Tandem prōgreditur magnā stīpante catervā Sīdoniam pictō chlamydem circumdata limbō, cui pharetrā ex aurō crīnēs nōdantur in aurum, aurea purpuream subnectit fībula vestem. Nec nōn et Phrygiī comitēs et laetus Iūlus incēdunt, ipse ante aliōs, pulcherrimus omnīs, īnfert sē socium Aenēās atque agmina iungit. Quālis ubi hībernam Lyciam Xanthīque fluenta dēserit ac Dēlum māternam invīsit Apollō īnstauratque chorōs, mixtīque altāria circum crētēsque Dryopēsque fremunt pictīque agathyrsī, ipse iugīs Cynthī graditur mollīque fluentem fronde premit crīnem fingēns atque implicat aurō tēla sonantia umerīs. Haud illō senior ībat Aenēās, tantum ēgregiō decus ēdidit ōre. Postquam altus ventum in montīs atque invia lustra, ecce ferae saxī dēiectae vertice caprae dēcurrere iugīs. Alia dē parte patentīs trānsmittunt cursū campōs atque agmina cervī pulverulentā fugā glomerant montīsque relinquunt. At puer Ascanius mediīs in vallibus ācrī: Gaudēte quō iam, quōs cursū iam praeterit illōs spūmantemque darī pecora inter inertia vōtīs optat aprem aut fulvum dēscendere monte leōnem. Intereā magnō miscērī murmure caelum incipit īnsequitur commixta grandine nimbus, et Tyriī comitēs passim et Troiāna iuventūs Dardaniusque nepōs Veneris dīversa per agrōs tēcta metū petiēre, ruunt dē montibus amnēs. Spēluncam Dīdō dux et Troiānus eandem dēveniunt. Prīma et tellūs et prōnuba Iūnō dant signum, fulsēre ignēs et cōnscius aether cōnūbiīs, summōque ululārunt vertice nymphae. Ille diēs prīmus lētī prīmusque malōrum causa fuit, neque enim speciē fāmāve movētur, nec iam fūrtīvum Dīdō meditātur amōrem, coniugium vocat, hoc praetēxit nomine culpam. Extemplō Libyae magnās it Fāma per urbēs, fāma malum quā nōn aliud vēlōcius ūllum mōbilitāte viget virīsque atque īride undō. Parva metū prīmum moxēs attollit in aurās ingrediturque solō et caput inter nūbila condit. Illam terra parēns īra inrītāta deōrum, extrēma ut perhibent, Coeō Enceladōque sorōrem prōgenuit pedibus celerem et pernīcibus ālīs, mōnstrum horrendum ingēns, cui quod sunt corpore plūmae, tot vigilēs oculīs icter, mīrābile dictū, tot linguae totidem ōra sonant, tot subrigit aurīs. Nocte volat caelī mediō terraeque per umbram strīdēns, nec dulcī dēclīnat lūmina somnō, lūce sedet cūstōs aut summī culmine tēctī turribus aut altīs, et magnās territat urbēs, tam fictī prāvīque tenāx, quam nūntia vērī. Haec tum multiplicī populō sermōne replēbat gaudēns, et pariter facta atque īnfecta canēbat vēnisse Aenēān Troiānō sanguine crētum, cui sepulchra virō tignētur iungere Dīdō. Nunc hieme inter sē luxū quam longa fovēre rēgnōrum immemorēs turpīque cupīdine captōs. Haec passim dea foeda virum diffundit in ōra. Prōtinus ad rēgem cursūs dētorquet Iarbān, incenditque animum dictīs atque aggerat īrās. Hic Hammōne satus raptā Garamantica nympha templa Iovī centum lātīs immānia rēgnīs centum ārās posuit vigilemque sacrāverat ignem, excubiās dīvum aeternās, pecutumque cruōre pingue solō et variīs flōrentia līmina sertīs. Isque āmēns animī et rūmōre accēnsus amārō dīcitur ante ārās, messe inter nūmina dīvum, multa Iovem manibus supplex ōrāsse supīnīs. Iuppiter omnipotēns, cui nunc Maurūsia pictīs gēns ebulāta torīs Lenaeum lībat odōrem, aspicis haec? An tē, genitor, cum fulmina torquēs, nēquīquam horrēmus, caecīque nūbibus ignēs terrificant animōs et inānia murmura miscent? Fēmina quae nostrīs errāns in fīnibus urbem exiguam pretiō posuit, cui lītus errandum cuique locī lēgēs tenimus, cōnūbia nostra repulit ac dominum Aenēān in rēgna recēpit. Et nunc ille Paris cum sēmivirō comitātū Maeonia āmentum utrā crīnemque madentem subnīxus raptō potitur. Nōs mūnera templīs, quippe tuīs ferimus, fāmamque fovēmus inānem. Tālibus ōrantem dictīs ārāsque tenentem audiit omnipotēns, oculōsque ad moenia torsit rēgī et oblītōs Fāmae meliōris amantis. Tum sīc Mercurium adloquitur ac tālia mandat: Vāte, Akenāte, vocāt Zephyrōs et labore pennīs Dardaniumque ducem Tyriā Karthāgine quī nunc exspectat fātīsque datās nōn respicit urbēs, adloquere et celerīs dēfer mea dicta per aurās. Nōn illum nōbīs genetrīx pulcherrima tālem prōmīsit, Grāiumque ideō bis vindicat armīs, sed fore quī gravidam imperiīs bellōque frementem Ītaliam regeret, genus alto a sanguine Teucri proderet, ac totum suppliges mitteret orbem. Si nulla accendit tantarum gloria rerum, nec super ipse sua molibitur laude laborem, Ascanione pater Romanas invidet arces, quid struit, aut qua spe inimica ingente moratur, nec prole Ausoniam et Lavinia respicit arva, naviget, haec summa est, hic nostri nuntius esto. Dixerat, ille patris magni parere parabat imperium et primum pedibus talaria nectit aurea, quae sublimem alis iam aequora supra seu terram rapido pariter cum flamine portat. Tum virgam capit hac animas ille evocat Orco pallentis, alias sub Tartara tristia mittit, dat somnos adimittu et lumina morte resignat. Illa fretus agit ventos et turbida tranat nubila, iamque volans apice et latera ardua cernit Atlantis duri caelum qui vertice fulcit. Atlantis cinctu adsidue cui nubibus atris piniferum caput et vento pulsatur et imbri nox umerosa infusa tegit, tum flumina mento praecipitant senis et glacie erigit horrida barba. Hic primum paribus nitens Cyllenius alis constitit, hinc toto praeceps e corpore et undas mixit avis similis, quae circum litora circum piscosos cupulos humilis volat aequora iuxta. Haud aliter terras inter caelumque volabat litoris harenosus ad Libyae ventosque secabat maternum veniens ab avo Cyllenia proles. Ut primo alatis tetigit magalia plantis, Aenean fundante arces ac tecta novantem conspicit, atque illi stilatus iaspide fulva ensis erat Dryoque ardebat murice laena demissa ex umeris, dives quae munera Dido fecerat et tenui telas discriverat auro. Continuo invadit: Tu nunc Carthaginis altae fundamenta locas pulchramque uxorius urbem exstruis Eureni rerumque oblite tuarum. Ipse deum tibi me claro demittit Olympo regnator, caelum ac terras qui numine torquet, ipse haec ferre iubet celeris mandata per auras. Quid struis aut qua spe Libycis teris otia terris? Si te nulla movet tantarum gloria rerum, nec super ipse tua moliris laude laborem, Ascanium surgentem et spes heredis Iuli respice, cui regnum Italiae Romanaque tellus debetur. Tali Cyllenius ore locutus mortalis visus medio sermone reliquit, et procul in tenue ex oculis evanuit aura. At vero Aeneas aspectu obmutuit amens, arretaeque horrore comet vox faucibus haesit. Ardet abire fuga dulcisque relinquere terras, attonitus tanto monitu imperioque deorum. Heu, quid agat, quo nunc reginam pire furentem audeat ac fatu? Quae prima exordia sumat? Atque animum nunc huc celerem, nunc dividit illuc, in partisque rapit varias perque omnia versat. Haec alternanti potior sententia visa est. Mnestia Sergestumque vocat fortemque Serestum, classe aptem taciti sociosque ad lītora cōgant, arma parent, et quae rēbus sit causa novandīs dissimulent. Sēsē intereā, quantum optima Dīdō nesciat, et tantōs rumpī nōn spēret amōrēs temptātūrum aditūs, et quae mollissima fandī tempora, quis rēbus dexter modus. Ōcius omnēs imperiō laetī pārent et iussa facessunt. At rēgīna dolōs, quis fallere possit amantem, praesēnsit, mōtūsque excēpit prīma futūrōs omnia tūta timēns. Eadem impia fāma furentī dētulit armārī classem cursumque parārī. Saevit inops animī, tōtamque incēnsa per urbem bacchātur, quālis commōtīs excitā sacrīs Thyia sub audītō stimulant rieterīca Bacchō orgia nocturnusque vocat clāmōre Cithaerōn. Tandem hīs Aenēān compellat vōcibus ultrō: Dissimulāre etiam spērāstī, perfide, tantum posse nefās, tacitusque mea dēcēdere terrā, nec tē noster amor nec tē data dexterā quondam nec moritūra tenet crūdēlī fūnere Dīdō. Quīn etiam hībernō mōlīris sīdere classem et mediīs properās aquilōnibus īre per altum crūdēlis, quetsī nōn arva aliēna domōsque indūtās peterēs et Troia antīqua manēret, Troia per undōsum peterētur classibus aequor. Mēne fugis? Perecās lacrimās dextramque tuam tē, quandō aliud viam, miserae nihil ipsa reliquī, per cōnūbia nostra, per inceptōs hymenaeōs, sī paene quem et dē tē meruī, fuit aut tibi quicquam dulce meum. Miserēre domus lābentis, et istam, ōrō sī quis adhūc precibus locus, exue mentem. Tē propter Libycae gentēs Nomadumque tyrannī ōdēre īnfēnsī Tyriī, tē propter eundem extīnctus pudor et, quā sōla sīdere adībam, fāma prior. Cui mihi moribundam dēseris, hospes? Hoc sōlum nōmen quoniam tē coniuge restat. Quid moror? An mea Pygmaliōn dum moenia frāter dēstruat, aut captam dūcat Caetullus Iarbās? Saltem, sī qua mihi dē tē suscepta fuisset ante fugam suculēs, sī quis mihi parvulus aulā lūderet Aenēās, quī tē tamen ōre referret, nōn quid omnīnō capta ac dēserta vidērer. Dīxerat, ille Iovis monitīs immōta tenēbat lūmina et obnīxus cūram sub corde premēbat. Tandem pauca refert: Ego tē, quae plūrima fandō ēnumerāre valēs, numquam, rēgīna, negābō prōmeritam, nec mē meminisse pigēbit Elissae, dum memor ipse meī, dum spīritus hōs regit artūs. Prō rē pauca loquor, neque quantum abscondere fūrtō spērāvī, nē finge fugam, nec coniugis umquam praetendī taedās aut haec in foedera vēnī. Mē sī fāta meīs paterentur dūcere vītam auspiciīs et sponte meā compōnere cūrās urbem Troiānam prīmum dulcīsque meōrum reliquiās colerem, Priamī tēcta alta manērent et recidīvā manū posuissem Pergama victīs. Sed nunc id Italiam magnam Grynaeus Apollo, Italiam Lyciae iussere capessere sortes. Hic amor, haec patria est. Sic te Carthaginis arces Phoenissam Libycaeque aspectus detinit urbis, quae tandem Ausonia Teucros considere terra invidia est, et nos fas extera quaerere regna. Mi patris Anchisae quotiens umentibus umbris nox operit terras, quotiens astra ignea surgunt, admonet insomnis et turbida terret imago. Mi puer Ascanius, capitisque iniuria cari, quem regno Hesperiae fraudo et fatalibus arvis. Nunc etiam interpres divum, Iove missus ab ipso, testor utrumque caput celeris mandata per auras detulit. Ipse deum manifesto in lumine vidi intrantem muros vocemque his auribus ausi: Desine meque tuis incendere teque querellis, Italiam non sponte sequor. Talia dicentem iamdudum aversa tuetur huc illuc volvens oculos, totumque pererat luminibus tacitis, et sic accensa profatur: Nec tibi diva parens generis, nec Dardanus auctor, perfide, sed duris genuit te cautibus horrens Caucasus Hyrcanaeque admorunt ubera tigres. Namque ut dissimul aut quaemeat maiora reservo, num fletu ingemuit nostro, num lumina flexit, num lacrimas victus dedit aut miseratus amantem est, quae quibus anteferam. Iam nec maxima Iuno nec Saturnius haec oculis pater aspicit aequis nusquam tuta fides eiectum litore gentem excepi et regni demensam in parte locavi, amissam classem, socios a morte reduxi, heu, furiis incensa feror. Nunc augur Apollo, nunc Lyciae sortes, nunc Iove missus ab ipso interpres divum fert horrida iussa per auras. Scilicet is superis labor est, ea cura quietos sollicitat, neque te teneo, neque dicta refello, insequor Italiam ventis pede regna per undas. Spere quidem mediis, si quid pia numina possunt, supplicium hausurum scopulis, et nomine Dido saepe vocaturum. Sequor atris ignibus absens, et cum frigida mors animas eduxerit artus, omnibus umbra locis adero, dabis improbe poenas, audiam et haec manis, veniet mi fama sub imos. His medium dictis sermone abrumpit et auras aequora fugit, sicque ex oculis avertit et aufert, linquens multa metu, cunctantem et multa parantem dicere. Suscipiunt famulae, conlapsaque membra marmoreo referunt thalamo stratisque reponunt. At pius Aeneas, quamquam Lemyra dolentem solando cupidet dictis avertere curas, multa gemens magnoque animum labefactus amore, iussa tamen divum exsequitur classemque revisit. Tum vero Teucri incumbunt et litore celsas deducunt toto navis, natat uncta carina, frondentisque ferunt remos et robora silvis infabricata fugae studio. Migrantis cernas totaque ex urbe ruentis ac velut ingentem formicae farris acervum cum populant hiemis memores tectoque reponunt et nigrum campis agmen praedamque per herbas convectam Cantant Calli angusto, pars grandia trudunt obmissae frumenta umeris, pars agmina cogunt castigantque moras, opor omnis semita fervet. Quis tibi dum, Dido, cernenti Italia sensus, quosve dabas gemitus, cum litora fervere late prospiceres arcem ex summa, totumque videres miscere ante oculos tantis clamoribus aequor? Imprope amor, quid non mortalia pectora cogis? Ire iterum in lacrimas, iterum temptare precando cogitur, et supplex animo summittere amori, ne quid inexpertum frustra moritura relinquat. Anne vides toto proparari litora circum? Undique convenere vocat iam Carpasus auras puppibus et laeti nautae imposuere coronas. Hunc ego si potui tantum sperare dolorem et perferre soror potero. Miserae hoc tamen unum exsequere, Anna mihi, solam nam perfidus ille tecum arcanos etiam tibi credere sensus, sola viri mollis adittus et tempora noras. E, soror, atque hostem supplex adfare superbum. Non ego cum Danais Troianam exscindere gentem Aulide iuravi, classemve ad Pergama misi, nec patris Anchisae cineres magnisve rebelli, cur mea dicta negat duras demittere in auris? Quo ruit? Extremum hoc miserae det munus amanti, exspectet facilemque fugam ventosque ferentis. Non iam coniugium antiquum, quod prodidit, oro, nec pulchro, ut Latio careat regnumque relinquat. Tempus inane peto requiem spatiumque furori, dum mea me victam doceat fortuna dolere. Extremo hanc oro veniam, miserere sororis, quam mihi cum dederit cumulatam morte remittam. Talibus orabat, talisque miserrima fletus fertque refertque soror. Sed nullis ille movetur fletibus aut voces ullas tractabilis audit. Fata obstant, placidasque viri deus obstruit auris. Ac velut annoso validam cum robore quercum alpini Boreae nunc hinc nunc flatibus illinc eruere inter se certam, id stridor et altae consternunt terram concusso stipite frondes. Ipsa haeret scopulis, et quantum verticat auras aetherias, tantum radicum in Tartara tendit. Haud secus adsiduis hinc atque hinc vocibus heros tunditur, et magno persentit pectore curas. Mens immota manet, lacrimae volvuntur inanes. Tum verum infelix, fatis exterrita Dido, morte morat, taetet caeli convexa tueri. Quo magis inceptum peregat lucemque relinquat, vidit Turic remis, cum donum imponeret aris, horrendum dictu latices nigrescere sacros fusaque in obscenum se vertere vina cruorem. Hoc visum nulli, non ipsi effata sorori. Praeterea fuit interdictis de marmore templum coniugis antiqui, miroque et honōre colēbat velleribus niveīs et fēstā frondere vīnctum. Hinc exaudīrī vōcēs et verba vocantis vīsa virī, nox cum terrās obscūra tenēret, sōlaque culminibus ferālī carbine būbō saepe queriet longās in flētum dūcere vōcēs. Multaque praetereā vātum praedicta priōrum terribilī monitū horrificant. Agit ipse furentem īnsomnis ferus Aenēās, semperque relinquī sōla sibi, semper longam incomitāta vidētur īre viam et Tyriōs dēserta quaerere terra. Eumenidum velut dēmēns videt agmina Penthēus, et sōlem gemuit duplicēs sē ostendere Thēbās. Aut Agamemnonius scaenīs agitātus Orestēs armātam facibus mātrem et serpentibus ātrīs cum fugit ultrīcēsque sedent in līmine Dīrae. Ergō ubi concēpit furiās ēvicta dolōre dēcrēvitque morī, tempus sēque ipsa modumque exigit et maestam dictīs adgressa sorōrem cōnsilium vultū tegit ac spem fronte serēnat. Invēnī germāna viam grātāre sorōrī, quae mihi reddat deum, valeō mē solvat amante. Ōceanī fīnem iuxtā sōlemque cadentem ultimus Aethiopum locus est, ubi maximus Atlās Axomorō torquet stēllīs ārdentibus aptum. Hinc mihi Massȳlae gentis mōnstrāta sacerdōs Hesperidum templī cūstōs ebulāsque Tarchōnī, quae dabat et sacrōs servābat in arbore rāmōs, spargēns ūmida mella sopōriferumque papāver. Haec sē carminibus prōmittit solvere mentēs, quās velit, ast aliīs dūrās immittere cūrās, sistere aquam fluviīs et vertere sīdera retrō, nocturnōsque movet mānīs, mūgīre vidēbis sub pedibus terram et dēscendere montibus ormōs. Testor cāra deōs et tē, germāna, tuumque dulce caput magicās invītam accingier artīs. Tū sēcrēta pyrām tēcta interiōre sub aurās ērigit arma virī, thalamō quae fīxa relīquit impius exuviāsque omnīs lectumque iugālem, quō perī, super impōnās. Abolēre nefandī cūncta virī monimenta iuvat mōnstratque sacerdōs. Haec effāta silet, pallor simul occupat ōra. Nōn tamen Anna novīs praetexere fūnera sacrīs germānam crēdit, nec tantōs mente furōrēs concipit aut graviōra timet quam morte Sychaeī. Ergō iussa parat. At rēgīna pyrā penetrālī in sēde sub aurās ērēcta ingentī taedīs atque īlice secta, intenditque locum sertīs et fronde corōnat fūnerea. Super exuviās ēnsemque relictum effigiemque torō locat, haud ignāra futūrī. Stant ārae circum et crīnīs effūsa sacerdōs ter centum tonat ōre deōs, Erebumque Chaosque tergeminamque Hecatēn, tria virginis ōra Diānae. Sparsa radet laticēs simulātōs fontis Avernī falcibus et messāiat lūnam quaeruntur harēnīs pūbentēs herbae nigrī cum lacte venēnī. Quaeritur et nāscentis equī dē fronte revulsus et mātrī praereptus Amor. Ipsa mola manibusque piīs altāria iuxtā, ūnum exūta pedem vinclīs in veste recīncta testātur moritūra deōs et cōnscia fātī sīdera. Tum sī quod nōn aequō foedere amantīs cūrae nūmen habet, iūstumque memorque precātur. Nox erat et placidum carpēbant fessa sopōrem corpora per terrās, silvaeque et saeva quiērant aequora, cum mediō volvuntur sīdera lāpsū, cum tacet omnis ager, pecudēs pictaeque volucrēs, quaeque lacūs lātē liquidōs, quaeque aspera dūmīs rūra tenent, somnō positae sub nocte silentī. At nōn īnfēlīx animī Poenissa nequumquam solvitur in somnōs, oculīsve aut pectore noctem accipit, ingeminant cūrae, rūrsusque resurgēns saevit amor, magnōque īrārum fluctuat aestū. Sīc adeō īnsistit, sēcumque ita corde volūtat. Ecquis itaque, rūrsusne procōs in rīsa priōrēs experiar, Nomadumque petam cōnūbia supplex, quōs ego simtotiēns iam dēdignāta marītōs? Īliacās igitur classēs atque ultima Teucrum iussa sequar, quiane auxiliō iuvat ante levātōs, et bene apud memorēs veteris stat grātia factī? Quis mē autem facvelle sinet ratibusque superbīs invīsum accipiet? Nescīs heu perdida nec tum Lāomedontēae sentīs periūria gentis. Quid tum? Sōla fugā nautās comitābor ovantīs, an Tyriīs omnīque manū stīpāta meōrum īnferar, et quōs Sīdoniā vix urbe revellī rūrsus agam pelagō et ventīs dare vēla iubēbō? Quīn morare ut meritās ferrōque āverte dolōrem? Tū lacrimīs ēvicta meīs, tū prīma furentem hīs germāna malīs onerās atque obicis hostī. Nōn licuit thalamī expertem sine crīmine vītam dēgere, mōre ferae, tālīs nec tangere cūrās, nōn servāta fidēs cinerī prōmissa Sychaeō. Tantōs illa suō rumpēbat pectore quaestūs. Aenēās celsa in puppī iam certus eundī carpēbat somnōs rēbus iam rīte parātīs. Huic sē fōrma deī voltū redeuntis eōdem obtudit īnsomnīs, rūrsusque ita vīsa monēre est omnia Mercuriō similis, vōcemque colōremque et crīnīs flāvōs et membra decōra iuventae. Nāte dea, potes hōc sub cāsū dūcere somnōs, nec quae tē circumstent dente perīcula cerdis dēmēns, nec dēpuerōs audī spīrāre secundōs? Illa dolōs dīrumque nefās in pectore versat certa morī, variōsque īrārum concitat aestūs. Nōn fugis hinc praeceps, dum praecipitāre potestās. Iam mare turbārī trabibus saevāsque vidēbis conlūgēre facēs, iam fervere lītora flammīs, sī tē hīs attigerit terrīs Aurōra morantem. Ēiace, rupe morās, varium et mūtābile semper fēmina. Sīc fātus noctīs inmiscuit ātra. Tum vērō Aenēās subitīs exterritus umbrīs corripit ē somnō corpus sociōsque fatīgat praecipitīs. Vigilāte, virī, et cōnsīdite trānstrīs, solvite vēla citī, deus aethere missus ab altō festīnāre fugam tortōsque incīdere fūnīs ecce iterum īnstimulat Sequimur te, sancte deorum, quisquis es, imperioque iterum paremus ovantes. At si so placidusque iuves et sidera caelo dextra feras, dixit, vaginaque erubidem sem fulmineum strictoque ferit retinacula ferro. Inde omnis simul ardor habet, rapiuntque ruuntque, litora deseruere, latet sub classibus aequor, adnixi torquent spumas et caerula verrunt. Etiam prima novo spargebat lumine terras Tithoni croceum linquens aurora cubile. Regina e speculis ut primam albescere lucem vidit et aequatis classem procedere velis litoraque quacos sensit sine rimige portus, terque caterque manu pectus percussa decorum flaventisque abscissa comas. Pro Iupitere ibit, ait, et nostris inluserit advena regnis. Non arma expedient fugaque ex urbe sequentur erubidentque rates alina varius. Ite, ferte Tithi flammas, tele impellite remos. Quid loquar, aut ubi sum? Quae mentem insania mutat? Infelix Dido, non te facta impia tangunt. Tum decuit cum sceptra dabas. En dextra, videsque quem secum patrios aiunt portare Penatis, quem subiisse umeris confectum aetate parentem. Non potui abruptum dividere corpus et undis spargere, non socio solum ipsum absumere ferro Ascanium patrisque pulandum ponere mensis. Verum anceps pugnae fuerat fortuna. Fuisset! Quem medui moritura faces in castra tulissem, implessemque foros flammis natumque patremque cum genere extinxem, meum et super ipsa dedissem. So qui terrarum flammis opera omnia lustras, tu quarum interpres curarit conscia Iuno, nocturnisque Hecate triviis ululata urbes, et ira ultrices et di morientis Elissae, accipite haec meritumque malis advertite numen et nostras audite preces. Si tangere portus infandium caput ac terris adnare necesse est, et si hic fata Iovis poscunt, hic terminus haeret ac bellum audacis populi vexatus et armis finibus extorris, complexum avulsus Iuli auxilium imploret, videatque indigna suorum funera. Nec cum se suppleces pacis nequae traheret regno aut optata luce fruatur, sed cadat ante diem mediaque inhumatus harena. Haec precor hanc vocem extremam cum sanguine fundo. Tum vos, o Tyri, stirpem et genus omne futurum exercete odiis, cinerique haec mittite nostro munera. Nullus amor populis nec foedera sumpto exoriare aliquis nostris ex ossibus ulter, qui facit Dardanios ferroque sequare colonos. Nunc olim quocumque dabunt se tempore vires litora litoribus contraria fluctibus undas. Imprecor arma armis, pungent ipsique nepotes. Haec ait, et partis animum versabat in omnis, invisam quaerens quam primum abrumpere lucem. Tum breviter Barcen nutrice adfata Sicai, namque suam patriam antiqua cinis Ater habebat. Annam cara mihi nutrix hux ista sororem, Dī corpus probāret fluviālī spargere lymphā, et pecute sēcum et mōnstrāta piācula dūcat, sīc veniat tūque ipsa piā tege tempora vittā. Sacra Iovī Stygiō, quae rīte incepta parāvī, perficere est animus fīnemque impōnere cūrīs Dardaniīque rogum capitis permittere flammae. Sīc ait illa gradum studeō celebrābat anīlī. At trepida et coeptīs immānibus efferat Īdō, sanguineam volvēns aciem maculīsque trementīs interfūsa genās et pallida morte futūrā interiōra domūs inrumpit līmine et altōs cōnscendit furibunda gradūs ēnsemque reclūdit Dardanium, nōn hōs quaesītum mūnus in ūsūs. Hīc postquam Īliacās vestīs nōtumque cubīle cōnspexit, paulum lacrimīs et mente morāta incubuitque torō dīxitque novissima verba. Dulcēs exuviae, dum fāta deusque sinēbat, accipite hanc animam, mē quis exsolvite cūrīs. Vīxī et quem dederat cursum fortūna perēgī, et nunc magna meī sub terrās ībit imāgō. Urbem praeclāram statuī, mea moenia vīdī, ulta virum poenās inimīcō ā frātre recēpī. Fēlīx, heu nimium fēlīx, sī lītora tantum numquam Dardaniae tetigissent nostra carīnae. Dīxit et os impressa torō: Moriēmur inultae, sed moriāmur, ait. Sīc, sīc iuvat īre sub umbrās, aurea tunc oculīs ignem crūdēlis ab altō Dardanus et nostrae sēcum ferat ōmina mortis. Dīxerat, atque illam media inter tālia ferrō conlāpsum aspiciunt comitēs, ēnsemque cruōre spūmantem sparsāsque manūs. Id clāmor et alta ātria concussam bacchātur fāma per urbem, lāmentīs gemitūque et fēmineō ululātū tēcta fremunt, resonat magnīs plangōribus aether. Nōn aliter, quam sī missīs ruat hostibus omnis Karthāgō aut antīqua Tyros, flammaeque furentēs culmina perque hominum volvantur perque deōrum. Audiit exanimis, trepidōque exterritā cursū unguibus ōra soror foedāns et pectora pugnīs per mediōs ruit ac morientem nōmine clāmat. Hoc illud, germāna, fuit: mē fraude petēbās, hoc rucusiste mihi, hoc ignēs āraeque parābant. Quid prīmum dēserta querar, comitemne sorōrem sprēvistī moriēns? Eadem mea ad fāta vocāssēs, īdem ambās ferrō dolor atque eadem hōra tulisset. Hīs etiam strūxī manibus patriōsque vocāvī vōce deōs, sīc deus posita crūdēlis abessem, extīnxtī tē mēque, soror, populumque patrēsque, Sīdoniōs urbemque tuam. Date vulnera lymphīs ablua et extrēmus sī quis super ālitus errat, ōre legam. Sīc fāta gradūs ēvāserat altōs, sēmianimemque sinū germānam amplexa fovēbat, cum gemitū atque ātrō siccābat veste cruōrēs. Illa gravīs oculōs cōnāta attollere rūrsus dēficit, īnfīxum strīdit sub pectore vulnus, tersēs ad tollens cupitoque adnixa levavit terrevoluta torum est, oculisque errantibus alto quaesivit caelo lucem gemuitque reperta. Tum Iuno omnipotens longum miserata dolorem difficilisque opitus Irim demisit Olympo, quae luctantem animam nexosque resolveret artus. Nam quia nec fato merita nec morte perebat, sed misera ante diem, subitoque accensa furore, nondum illi flavum Proserpina vertice crinem abstulerat, Stygioque caput damnaverat Orco. Ergo Iris croceis per caelum roscida pennis mille trahens varios adverso sole colores devolat et supra caput adstitit. Hunc ego, diti, sacrum iussa fero, teque isto corpore solvo. Sic ait et extra crinem secat, omnis et una dilapsus calor atque inventa